ngasi wahang asidi kamendagi lokacaba wahang ni wahang na asumna hangbirami chakhumgi leibak thonba se langban thada thonba yabra haibasini hangbiragli basina chauba moirang them chai kunthra gani thoi sore moirang thapna pokpi dagi as khange ne ai nupi de khange chauba chanu thagachari chanupi gi wahang du yam phajai Langban natraga kalen ani si leibak thonba khotpa kaya tawnade aduna langban thada sumang thonba chakhum thonba imung thonba asina chingba langban tha haibasida imung manunggi oiba leithonbagi thabak si tawnade kalen thada kaya tawnade tha ani sitang tawbidraga loire ataidi loina apanba leite tawbudabu leipak pokpa namittagi hauna leipak thonba leipak tawba hobiganu leipak pokpasi malemge mapok namini akoigi koha tawba pukri tawba natragana kariguma komam tawrapsu tawkhaiba thingai basi yari makhaigi leibak pokpada tawbiganu haina thamjaramge